Halo guys, welcome to my channel. Jadi di video kali ini aku mau membuat tutorial cara gimana sih membuat efek suara yang seperti cempreng atau yang lainnya itulah. Jadi pertama kita buat videonya dulu. Kita langsung buat aja. Tes 1 2 3 1 2 3. Oke, kita berhenti, langsung checklist aja, beri tanda checklist. Lama 3. Oke, kita 3. Oke, kita 3. Oke, kita 3. Nah, setelah itu di sini kan ada yang efek suaranya guys. Nih, ini nih, kita klik aja. Oke, kita 3. Kita klik efek suara. Oke, kita 3. Ini yang megafon. Oke, kita 3. Oke, kita 3. Ini robot. Oke, kita 3. Dan masih banyak yang lainnya ya guys ya. Oke, kita 3. Jadi scan dulu. Oke, kita 3. Dan berikutnya aja lah. Oke guys, segitu dulu ya tutorialnya. Maaf kalau ada kesalahan teknis tadi, soalnya HP-nya ngelak bener guys. Jadi jangan lupa buat teman-teman subscribe channel aku dan follow juga Instagram dan Facebook aku bagi yang mau tanya-tanya. Oke, see you.